Hey, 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 my people, I don come back again. Oh, this one, eh? Na very funny one. This one na Romeo and Juliet. Abi na wetin we go call it? This one tire me, my people. Na about our Nollywood actress, una know am, na the Yoruba actress wey dem dey call Nkechi Blessing. And this e lover wey dem dey call Falagbon, abi Falagbon, I no know, just the name. Una know say some time ago, they come out say they are two, say they don split o. You know say before, we even dey think say they marry before, the way they take dey do things. You know say some women, once they just dey date man, they go just change am to be na my husband. Even when the man never even go see their family, no know the family, e go become my man, my man, my man. Before, when me dey see them for social space, the way they take dey do for this cyber space, I go think say na husband and wife. Now when the quarrel come come, now I come know say e never even pay a bride price sef. They no even dey talk about marriage. Na boyfriend and girlfriend they dey do. My people, una know say quarrel come come. When Nkechi come come out, come dey do live video, come talk many things. My people, the video dey the channel, make una go find and watch. So when the thing come happen, Nkechi talk many things, you understand? And the man, they come dey do live video, put for their head, for each other head. How the man no take, Nkechi talk many things, say the man na fake life he dey live, the man no get anything, the man make am believe say he get money, you understand? Na so he go borrow money, take buy first class. He reach there, na the man no pay am the money, you understand? The man still come out, still talk say Nkechi no get anything, you know. You know say if two people don dey fight, they don dey quarrel now, this one no go wan make this one pass this one. So they go try, you know, make things say na me go pass, you understand? So they do the matter, my people, we come dey feel say, okay now, make una go na separate way, oga madam, since children no dey, una no fit marry, so this one no dey hard to talk. E no be like the yo now we just dey ground, we no finish. So this one no be yo and me and Judy Austin. Now we come rest o, just to see now say the man now, Alagman, wetin they call am. The man just come out again now, just come dey let us dey know now say I no know wetin he come dey surface again, wetin he come dey try dey talk again. I come dey bring the story come out. My people, I go drop the video for una, make una just watch wetin the man talk about the thing. Make una reason am, and I go still drop a little clip from Blessing CEO, make una hear wetin Blessing CEO still talk about this matter, whether na true or no be true. Because Blessing CEO make us understand say two of them never done, they never, you know, get over each other. So the man still need the woman, the woman still need the man. But now the man now dey find trouble now, because Nkechi now we dey see am dey flood, you know, video of his ex, you understand, just dey bring am come out, you understand, a video of, sorry, his current boyfriend, you understand, the one small boy, it's now 27 years, now Nkechi the friend. So I don't know whether that one dey pepper the man wey make the man come out again, or me no understand, my people. So I go drop the video for now. Abeg, if today na your first time wey you just dey come across my YouTube channel, abeg make you do me a favor, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go dey aware. My returning subscribers, God go bless una for una love, una support o. I no take una love for granted. So my people, make I drop the video for una. Wetin una think, una no forget to drop una comment for the comment section. So I go see una for my next video. Make una stay safe o. Una bye bye o. If you think I'm lying, go to that page, ODF_foundation. Then if you like, don't follow it. Just go to that page and check things I've done. You'll be like, eh? So this man has really done this. And one weed head, weed smoker, táyé ti bàjẹ́, drug addict, come online because you don smoke weed, you just come, dey talk rubbish. And do what from bottom, from top to below. Everything about you from top to below. Everything. Ever since I dumped your house. Tell me everything you've done ever since I dumped your house. From top, you came to below. In everything you've done. No school, nothing. Rubbish. So I don't care. I'm just preparing whoever is dating her. Go no more. I'm very sure. I don't care. I wish I were. I still want you to eat, but not just on my table anymore. Stop talking about me. If you stop talking about me, I promise you, I'll stop talking about you. But the moment you come, I'll come on live with you. Ah. Wo tebo yìí ń tọ̀ lé ní. Má worry. Eléyìí tó believe pé mo pé o lè ṣe, tó ń ṣe, tí mo cover ni màá sọ fún ẹ. Tí mo cover. Owó òṣì tó ń ṣe tó mú oúnjẹ sí. I swear to Almighty God in my life. Nkechi ò mú oúnjẹ sí. Nkechi ò lè se oúnjẹ. Ah, Nkechi go cook. I swear to Almighty God. Do you know how many meats wey Nkechi waste for my fridge? Wasted meat. I swear to Almighty God with my life. The thing no go get taste. I say, how is it? Say that it's sweet. But some people normally tell me that I can't cook. Now, but you are the one, you are eating it. They will share for me. I will eat it with love. Tell how I go put for house wey no fit cook. Hey. She no fit cook nothing. Na rubbish. I swear to Almighty God. She no fit cook. She no sabi cook anything. We buy a lot. When she came to London, we did a lot of shopping. Oh, Jesus Christ. And you know the funniest thing? I even carry this idiot. We go lingerie shopping. Westfield. They spend my money. Say, correct girl. Say, oh, confirm, correct girl. Shopping. What do you want to take to go to Westfield? They spend money like a mad person. Why? Because na your girl. At the end of the day, regret. Me wey I get responsibility wey plenty. Anyway, I'm just telling you, one time you come, I go elaborate more on your bedwetting. I promise you. So, olórí burúkú ni ẹ ni. Má worry. Onídìí jújù. Gbogbo ìdí ẹ ni spot ti kún sí ẹ. Spot everywhere. Rubbish girl. Very rubbish. To all of you wey don fuck am before. Ah, fucking hell. Ah, I'm ready. Ah, you wanna expose this girl. To all of you wey don do something bad before. Ah, Bombi. E clean. Me will not lie. Me will swear to God. If you know you don do something bad, swear to your life and your mama life. If na proper clean bomb. Spot everywhere. Nonsense. They sell product, you no fit use am. I beg, get out. All of you get out. Let's talk about Nkechi Blessing. Yes, the famous Nollywood actress and her ex-fiancé, Falagon or Falagbon, sorry, issue for months about these two couples. Trust me, I was one of their fans. I was rooting for them because I really liked them together. They look good together. So their issue have been lingering on the media for months. At some point, we thought that it died down and it picked up again. First of all, to add, Nkechi Blessing is my friend. And a lot of people are going to be wondering, "Blessing, you're close to Nkechi Blessing. Why are you not giving her this advice privately?" Now, I'm going to tell you, as a public figure, your life stories are being used as case study. And this lingering issue concerning Nkechi Blessing is not just about her. A lot of relationship and marriage can relate to it. So it is not just her story, it is our story. We are just using her as a case study or as a point of contact to also reach out to other people who might be going through such. Let's quickly dive into the matter. Nkechi Blessing and her ex. Do they still love each other? Yes, they do. They do love each other. Now, let me tell you people something people don't understand about relationship and marriage. And that's one part of relationship and marriage a lot of us in Africa have not been able to unlearn and relearn. Compatibility is different from chemistry. You can love people so much, yet you will not be able to cohabit with them. The problem we have in Africa is the fact that we always want to force compatibility and cohabitation. We have not learned in this part of the world that we can love people so much and still let them go. We have not learned in this part of the world that we can love people so much and not marry them and not date them, but we are good as friends. We have not learned friendship in this part of the world. Everything to us is love and marriage, love and marriage, love and boyfriend. Until we get to that point in our life, we would understand that I can love this person so much, but I can't stay with them. The problem we have here is the fact that if love or compatibility is not working, hate comes in. We've not learned friendship. Because I can't cohabit with you doesn't mean I can't be friends with you. We want to turn every man and every woman into our life into boyfriends and lovers and marriage and husbands and wife. It doesn't work. These two couples still like one another. Trust me when I say so. They still love one another. That's the reason why they always find a means to communicate. They always find a means to trigger one another. They always find a means. That's what they do. So it is even us, the social media in-laws, that they are using to cruise. They understand their trigger points. Nkechi knows that Falagon will reply. Falagon knows that Nkechi will reply. You know that point you have stayed with somebody and you've understood their persona. They both understand each other. They both know their gbas gbos. That's why they know how to trigger one another. They still love each other, but when pride and ego comes in, people no longer want to communicate. All Nkechi Blessing needs to do with Falagon is have a conversation. They can be friends. They share something in common. They really do like one another. And the truth is, we don't even know what is causing the misunderstanding. They both know what is causing the misunderstanding. It might be one tiny thing that they've not been able to sit down and resolve. They're just using public noise and validation to still communicate with one another. Because today, Falabon will say another one. Tomorrow, Nkechi will say another one. Next tomorrow, the other one will trigger another one. The other one will trigger another one. Because almost everything that they are saying about one another are all lies. They are just triggering each other to be angry. Nkechi will come today, she will insult Falago. Falago will come today, insult Nkechi. This one will come and say sorry. This one will come and say no, sorry. When they asked Nkechi in an interview, "Do you still love him?" She said, "No, I don't love him. I have a boyfriend. I've moved on." That's a lie. People don't move on like that. Nkechi showcased this man. He was one of the men that Nkechi told us that they were married or they were getting married. We saw beautiful pictures of them. She even took this man to his mother. So this man has eaten deep into her. It is not so easy to just wake up and let go. It's so easy for us to live in denial because we think that when we live in denial, it's an easy way to let people go. That's a lie. She still loves him. In as much as she's hot, maybe it's a way of her venting and expressing herself for him to understand that she's hot. And maybe himself, he's not getting the message. He's retaliating. Sometimes, some women's love language is shouts. Some women's love language is abuse. When they are shouting and shouting and screaming, some women are expecting the men to come and hold them. Where drama will start is when she's screaming and the man is screaming. So I think that's the conflict that is happening between the both of them. But if it's love, Nkechi Blessing and Falagbon are still in love. Trust me.